Lagi di mana nih? Di kapal apa? Kapal terapung ya? Oh, kapal terapung nayanya ya. Ini kapal terapung ya di jembatan Ampera. Mas jatuh naya. Sini aja. Licin kayunya. Kapal terapung. Terapung nih kalau mau wisata di Palembang nih ini kapal terapung. Ikut Ami. Hanya lagi di kapal terapung teman-teman. Di jembatan Ampera. Bagi yang hiburan ke Palembang juga nih. Duduk nanya duduk. Cheese mana cheese-nya? Dadah dulu. Aduh, nih kapal terapungnya dengan view pemandangan jembatan Ampera. Bagus banget ya, bagus banget anak ya. Nih, ini adalah benteng Utonsa. Kakak Alip. Kakak Alip apa? Bobo ya? Iya, kakak Alipnya Bobo. Ini kakak Alip. Enggak ada. Mana buayanya? Mana boy? Di air ya. Mana buayanya? Naya, mana buayanya? Dada lu Naya. Nah, kakak Alim apa tuh? Kakak Alim tidur ya? Hilang. Makan liur. Yang habis yang kakak ibu lo. Kenapa? Neo. Jelas boleh nih. Liur makan itu. Adek kenyang enggak, Dek? Wih, ngeri aku. Kapal terapung. Ini foto ya. Ajulah besok nanya kau dari jam 2. Kemana ya? Ini udah Kita lagi di jembatan Ampera nih teman-teman ya. Udah yuk, orang mau lewat yuk, masuk ya. Udah mana? Ya, dah. Ya. Nih, nanti orang mau ini. Tuh, ini jembatan wisata warung terapung ya dah. Warung terapung nih. Ya, dari kapalnya. Tuh. Kapalnya bagus. Ya, itu masuk yuk. Itu kami. Ya, kita masuk yuk. Orang mau lewat yuk. Ayo masuk yuk. Tuh, masuk. Yuk, kita masuk yuk. Masuk. Masuk Naya. Oh. Nih kalau mau ya di warung terapung kita nih. Bagi yang di luar Palembang mau wisata di kota Palembang nih, bisa nikmatin wisata warung terapung. Naya lagi makan di warung terapung. Sama keluarga Naya ya. Beli apa Naya? Bukan kuaci, itu apa makanan? Nih Aminaya guys. Nih banyak nih makanannya, ada kemplang khas Palembang, ada pempek, ada mie tek-tek. Nih lari
Boris nih udah habis